Bu mermeri ne zaman koyacağız? Şimdi bundan sonra. Tamam şunu. Nereye? İşte biraz bakmak için. Fotoğrafa bakmaya ihtiyacın var mı? Yok. Bunun üstüne mi koyacağız? Ha yok, o bir tane olacak. Bir tane aşağı. Bu ipi toya başımıza da çekeceğiz. Bir de bir şey. Yavaş baba, yavaş.
Ben tutvarayım mı bu şeyle? Onu tutacağız sen şimdi dur mesela söyleyeceğim.